Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati ndokhutira ni ntchito za makampani omwe si aboma zomwe zikuthandiza kukwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Chipani cha Malawi Congress chadzudzula chipani chotsutsa cha DPP polimbikitsa ziwawa pandale. Ndipo chiwerengero cha omwe afa kutsatira namondwe chido chafika pa anthu asanu ndi awiri ndipo ena ambiri akusowa pokhala. Munkhani yathu yoyamba, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati makampani omwe si aboma ndofunika kwambiri pokwanitsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Dr. Chakwera walankhula izi atayendera fakitale ya kampani ya Library Malawi Limited kuti adzionere yekha momwe kampani ikugwirira ntchito zake. Grant Mhango walemba ripoti limene wawerenga ndi Chimwemwe Mirulu. Atagwira ntchito zosiyanasiyana m'chigawo chakumpoto, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera anayendera malo osiyanasiyana a kampani ya Library Malawi Limited. Ena mwa malowa kunali ku Nazare komwe anamufotokozera momwe ntchito yofesa mbande za mitengo imayendera. Kuchokapo, President Chakwera anakayendera malo osiyanasiyana mkati mwa fakitale ya Library asanadzale mtengo ngati chikumbutso choti anafika pa malowa. Apa iye anati ndi okhutira ndi ntchito zabwino zomwe ikugwira kampani ya Library Malawi Limited pothandiza boma kukwanitsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Moyithandiza zinthu zina kunja monga mapolo amagetsi tizipangira tsopano koma ni mapolonso amene masitandard wake ndi ovomerezeka ngakhale Southern Africa yonse. Ndaonanso kuti ali ntchito zedi choti akamadula mitengo akumabwezeranso kubyala ina komanso akuthandizira kuno nkhani zakuti anthu oposa 3000 amene apatsidwa zintchito zosiyanasiyana kulembedwa ntchito zosiyanasiyana komanso amene akuchitira kumapereka misonkho. Ungoona ngati kuti masomphenya athu a 2063 aja akutheka kumene chifukwa cha makampani ngati oterewa mafactory oterewa akuti akuthandizira akupititsa patsogolo chuma cha dziko lathu. Poyankhula kwa anthu pamalowa, Dr. Chakwera anati palibe munthu yemwe afe ndi njala ndipo boma lake lipitiriza kupereka thandizo la chakudya kwa anthu omwe akukhudzidwa ndi vutoli m'dziko muno. Kaya kugwira ntchito ku boma kaya kwa DC kumene uonetsetse kuti zimene zikuchitika mwachilungamo anthu athandizike moyenderera kotero kuti chimanga chambiri chinatsitsa pakazomba yapa nchakuti chithandize konse kuno kumzimba ndi madera wena. Ndipo ena mwa malo omwe mtsogoleri wa dziko lino anayendera ndi komwe amapanga katundu osiyanasiyana komwe iye ndi mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwera anaona katundu yemwe kampani imapanga ndi kugulitsa m'dziko muno komanso ku mayiko akunja. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chipani chotsutsa cha DPP chaonetseratu kuti chili ndi phuma lofuna kubwerera mboma pogwiritsa ntchito mchitidwe wa zipolowe. Mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda ndiye wanena zimenezi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Chimwendo Banda ati ndi zokhumudwitsa kuti akuluakulu a DPP akupitirizabe kulankhula mawu odzetsa ziwawa pamene mdziko muno muli bata ndi mtendere. Patangopita miyezi yochepa yokha pamene chipani cha Malawi Congress MCP chidadzudzula zimene akuluakulu ena a chipani cha DPP adanena, chipani ichi chadzudzulanso mawu amene alankhula a Victor Musowa omwe ndi phungu wa kubale m'boma la Mulanje omwe akuti ananena posachedwapa kuti anthu akundilande akaona munthu wina aliyense atavala zovala za Malawi Congress MCP athane naye. Mulembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda anati nzokhumudwitsa kuti atsogoleri a zipani zosiyanasiyana amene anayenera kukhala patsogolo polimbikitsa bata ndi mtendere akulankhula zinthu zodzetsa mpungwepungwe komanso zipolowe pandale. Chimwendo Banda anati zimene chipani cha Democratic Progressive DPP chikuchita zikuonetseratu kuti mchipani ichi mulibe democracy komanso chikufuna kubwerera mboma pogwiritsa ntchito njira ya zipolowe.
Achimwendo Banda anati mawu odzetsa zipolowe ndi amene adachititsa kuti wachinyamata wina wa chipani cha Malawi Congress wakundilande mu mzinda wa Blantyre aphedwe posachedwapa. Komabe anati chipani chawo cha MCP sichichita mantha ndipo chalangiza atsogoleri onse kuti akhale omasuka kuchititsa misonkhano pena paliponse mdziko muno kamba kuti chipani chawo chimakhulupirira mtendere. Achimwendo Banda anapemphanso Malawi Police kuti achite kafukufuku okhudza imfa ya wachinyamata wa chipani cha MCP amene adaphedwa kundilande. Utenga wakulu ndodzudzula nkhani zimene zili zachiwawa zimene zikuchitika mdziko muno, koma kudzudzula kwenikweni tikukuponya kwa atsogoleri a chipani cha DPP, aphungu a nyumba ya malamulo ndi maudindo ena amene moyera mosabisa akumafika ku dziko lonse ndi kuyankhula kuti atsogoleri a chipani cha MCP ndi watsatira wawo muwaotche mukawapeza adavala zovala za MCP. Komanso dzanali kuchita kunena kuti wina aliyense akabwera kuno akachita kwacha mumenye muntamangitse. Ndi izi zikubwera pa nthawi imene membala wathu kundilande komweko anaphedwa ndi omwe wa DPP. Membala wathu adaphedwa mpaka na lero mayankho sanabwere. Utenga wina ngonena kuti amipingo mabungwe osanasiyana tigwirane dzanja tidzudzule mchitidwe umenewu. Pothirirapo ndemanga pa zimene achipani cha DPP anachita posachedwapa popita ku maofesi a bungwe la National Registration Bureau poganizira kuti kukuchitika zina zachinyengo, Achimwendo Banda anati nzokhumudwitsa kuti mpaka pano achipani cha DPP alephera kupereka umboni otsimikiza zimene iwo amaganiza. Achimwendo Banda apempha mabungwe omwe si aboma, atsogoleri a mipingo komanso atolankhani kuti athandizire kudzudzula mchitidwe woyambitsa zipolowe mdziko muno, ponena kuti dziko la Malawi sili kufuna nkhondo ya pachiweniweni. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mmodzi wa achinyamata mdziko muno a McDonald Perry akutcholo walangiza achinyamata onse mdziko muno kuti asalole kugwiritsidwa ntchito ndi anthu azipani za ndale poyambitsa zipolowe. Poyankhulana ndi MBC, Apiri omwenso akufuna kupikisana nawo pa mpando wa ukhansala mdera lapakati mboma la Tcholo wati achinyamata agwire ntchito ndi boma polimbikitsa umodzi ndi mtendere mdziko muno. Mmodzi mwa anthu odziwika bwino pa nkhani za ndale, Auladi Musa, walangiza asilamu mdziko muno kuti alimbikitse bata ndi mtendere pakati pa anthu a mitundu ndi zipembedzo zosiyanasiyana. Auladi Musa amenenso ndi wachiwiri kwa mkulu woona zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress MCP amalankhula zimenezi kwa mtongoma mdera la Mfumu Ndindi kusalima pa msonkhano wa amayi achisilamu. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Amayi mazana achipembedzo cha chisilamu anasonkhana kwa mtongoma mdera la Mfumu yayikulu Ndindi mboma la Salima lomwero kumene kunachitikira msonkhano wa chisilamu, komwenso amayiwo anaonetsa zina ndi zina zimene akuphunzira. Polankhula pamwambowo, mmodzi mwa anthu odziwika bwino ku chipembedzo cha chisilamu, Auladi Musa, analangiza amayiwo makamaka amene adasiyira sukulu pa njira kuti abwererenso ku sukulu, komanso adzitumiza ana awo makamaka atsikana ku sukulu kuti adzakhale nzika zodalirika za dziko lino. Auladi Musa anati ngakhale chiwerengero cha atsikana a chipembedzo cha chisilamu amene akupitiriza maphunziro chikukula, nkofunikabe kuti makolo apitirize kulimbikitsa ana awo pa maphunziro. Auladi Musa omwenso ndi wachiwiri kwa mkulu woona zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress MCP anachenjezanso asilamu kuti asalole kugwiritsidwa ntchito ndi anthu ena andale pofuna kuyambitsa zipolowe pa ndale. Iyo anati nkofunika kuti asilamu apitirize kukhala mwabata ndi mtendere ndi anthu azipembedzo, mipingo komanso zipani zosiyanasiyana za ndale. Msonkhano manoli apa ndikuwa kwalimbikitsa azimayi achisilamu kuti abwerere ku sukulu. Tikati ku sukulu tikunena onse Arabiki akuti aphunzire bwino, adziwa bwino za chisilamu, fika mzimayi akaphunzira ndiye kuti waphunzitsa dera lonse komanso waphunzitsa ndana onse. Pamene kuphunzitsa umuna mmodzi ndiye kuti waphunzitsa munthu mmodzi. Ndiye nalimbikitsa kuti abwerere za madrasa komanso ena amene analekeza ma Sunday, wena analekeza JC, wena amene aka MC sana chite abwererenso ku sukulu. Komanso nalimbikitsaso kuti teneleka kumakhala ndi ena amene sala asilamu mwabata ndi mtendere kuti muno tizikhalirana muno muli aliyense okakamizidwa wina kulowa mpingo ino wake aliyense amalowa mpingo munthu yokufuna kwake. Ni nkhaniso imene nalimbikitsa anthu amene wawa kumbali kuno ku Ndindi kumwera kwa Salima. Mawu ake mkulu wa bungwe la Islamic Research Care and Support lomwe linakonza mwambowo a Osman Mwale
anati kupatulapo powaphunzitsa amayiwa za chisilamu ndi zinthu zina, bungwe lawo posachedwapa liyamba kuwapatsa amayiwa mpamba oyambira bizinesi kuti akhale odzidalira pachuma. Zoti munthu mzimayi akapita ku madrasa amaziwa ukulu wa Allah. Anti ukulu wa Allah kuthandiza kuti zomwe Allah ananena komanso ndi mahadithi imene anafotokoza. Ife timaona kuti mzimayi akaziwa za Chiislamu ndiye kuti mzimayi amakhala munthu wa ulemu. Azimayi wa tofuna so tikhale ndi ma account awo makamaka magroup mmene alilimu kuti ife tizista kumathandiza ndalama inake yomwe iwo azipanga ma business osanasiyana. Ngatiso tumathandiza kuti aziwe kupanga baking zinthu zoti akuza kuphika then ndimakagulisa. Bungwe la Islamic Research Care and Support adalikhazikitsa mchaka cha 2002 ndipo pofika pano lathandiza atsikana oposa 9,000 powapatsa zosowa zawo pa maphunziro. Isaac Jali, MBC, Salima. Mmodzi mwa akatswiri odziwa za ndale Achimwemwe Tsitsi watsindika zakufunika kuti tsopano zipani zotsutsa zisiye kufalitsa mauthenga abodza okhudza ndi ngozi ya ndege imene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu 8 anafa pofuna kuti anthu asataye chikhulupiriro chawo mwa zipanizi. Izi zikutsatira kutulutsidwa kwa ripoti lomwe likufotokoza tsatanetsatane wa zomwe zidachititsa ngoziyo ku Chikangawa, zomwe Atsitsi akuti ziyenera kulemekezedwa ndi aliyense kuphatikizirapo atsogoleri a ndale otsutsa boma. Tsitsi akulankhulana ndi Timothy Kateta. Malangizo anga kwa anthu andale ndi akuti kuyenera kuzindikira kuti nthawi zina kufuna kuti upeze phindi kumbali andale pofuna kuyimitsa mbiri ya andale anzako pomwe umboni weniweni wazomwe ukufuna kufalitsazo ulibe. Tikumaona ngati kuti upindula koma pambuyo pake umapezeka kuti mwina sudapindule, mwinaso wangopangitsa kuti amalawi aone kuti ndiwe munthu wosakhulupirika amene akufuna kupindula munjira yosayenera kapena munthu amene ali ofalitsa mauthenga abodza kuti amatha kuti achikhulupiriro chako mwa iwe. Ndinena zimene zifake kuti ndikhumbira kuti amalawi ndi anthu ozindikira ndipo akhala akutsatira nkhani kuyambira pa 10 June ndipo akhala akuona kuti kodi kafukufuku wa nkhani imene wayenda motani, ndipo ngati magulu onse okhudzidwa akukamba ndithu zoti iyi idali ngozi ndithu chifukwa cha kuvuta kwa nyengo pa tsikulo kuti kunali chifunga cha ndiweyani ku nkhalango ya Chikangawa komanso ku Mzuzu Airport. Ndikuona ngati kuti munthu wanzeru wozindikira wa ndale amafunika kuvomereza zimene akatswiri amene wa magulu awiri wa akhala akufufuza ndi kufalitsa malipoti mawo pozindikira kuti nawo amalawi monga anthu ozindikira amakhalanso nawo akuwunikira kuti kodi kwenikweni chachitika ndi chani nangawa kuti chani kodi akhulupirire kapena timpeziti. Ndiye mwina nthawi yoti andale ngati amene wavomereze. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati chiwerengero cha anthu amene amwalira potsatira namondwe chido chafika pa asanu ndi awiri 7. Mneneri wa nthambi ya Dodma Achipiriro Khamula wati izi ni malinga ndi malipoti omwe nthambi yalandira kuchokera ku makonsolo. Malinga ndi Khamula, anthu atatu mwa omwalirawo ndi amboma la Salima. Mtolankhani wathu Charles Pensulo akulankhula ndi Khamula. Monga mmene tinafotokozera dzulo kuti makonsolo apangabe kauniuni wa mmene anthu ndi katundu akhudzidwira ndi namondo wa chido, talandira malipoti atsopano ochokera mu makonsolo ndipo padakali panopa mawanja 7,721 omwe ndi anthu pafupifupi 34,741 akhudzidwa. Zachisoni kuti chiwerengero cha anthu omwe atisiya chafika pa 7 kuchoka pa awiri. Anthu atatu atisiya ku Salima ndipo ena anayiwo atisiya maboma a Kasungu, Machinga, Lilongwe komanso Blantyre. Anthu okwaniranso 16 avulala mosiyanasiyana. Padakali panopa mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana komanso makonsolo tikhala tikupereka thandizo maboma okhudzidwa. Tionjezereponso kuti masiku apitawa tinatumiza anthu ogwira ntchito yothandiza kupulumutsa anthu pa nthawi ya ngozi maboma omwe ali pa chiopsezo, koma anthu atachotsa konse chifukwa chido sauperekanso chiopsezo pa nyengo ya dziko lino. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake.
President Chakwera wati ndiokhutira ndi ntchito za makampani omwe si aboma zomwe zikuthandiza kukwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Chipani cha Malawi Congress chadzudzula chipani chotsutsa cha TPP polimbikitsa ziwawa pandale, ndipo chiwerengero cha omwe afa kutsatira namondwe chido chafika pa anthu 7, ndipo ena ambiri akusowa pokhala. Popitirira nkhanizi, nyumba ya malamulo yavomereza ndondomeko ya chuma ya chaka chino komanso chaka chamawa. Aphungu a nyumba ya malamulo atawunikanso ndondomekoyi mu mkumano omwe adali nawo wa theka la chaka. Nduna za chuma Simplex Chichola Banda adakwezako ndondomeko ya chumayi ndi ndalama zokwana 45 biliyoni kwacha zimene zidachititsa kuti thumba la ndalama loyendetsera chuma mchakachi lifike pa 6 trillion kwacha kuchokera pa 5.9 trillion kwacha. Achichola Banda amikiranso aphungu a nyumba ya malamulo kamba kodzipereka potumikira anthu mdziko muno kudzera ku nyumbayi. Achichola Banda akufotokoza zambiri. Ndine okondwa kwambiri kuti Amalawi posatengera ndale aliyense wa iwo watenganawo mbali popanga pass budget imene anthu sanachite break kuyambira 2 o'clock mpaka na 7. Aliyense wa iwo anali nyumba muno kuonetsetsa kuti budget imeneyi tayipanga pasi. Ndilengereponso mwayipo auza Amalawi kuti anthu mbali zonse ziwiri, ku opposition ndi ku government, anali ndi chidwi kwambiri kufuna kudziwa nchifukwa yani apo ndalama zakula apo tachepetsa. Zambiri zomwe timauza ndi kuti kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya dziko lino after 10 years takhala tilandira direct budget support imene yapangitsa mavoti ena kusintha. Komanso anthu anali ndi chidwi chofuna kudziwa kuti zokambirana zathu za ISF zili pati, tili pati. Tauzanso kuphatikizirapo zokambirana zimene tikuchita ndi anthu amene amatibwereka ndalama, amati debt negotiation. Chimene chandisangalatsa kwambiri nchoti nyumbayi yaonetsa ukulu, political maturity, kuti onse akhozobwera pamodzi kuthamangitsa budget imeneyi kuti tipange pasi ndi cholinga choti ndondomeko zimene tayika mu budget imeneyi zomwe ndizokomera Amalawi tiyambe kuzigwiritsa ntchito. Unduna za maphunziro wayamikira sukulu ya ukachenjede ya Jubilee pothandiza kupititsa patsogolo maphunziro a ukachenjede mdziko muno. Modzi mwa akuluakulu ku undunawu a Valentino Zimpita ayankhula izi ku Lilongwe pamwambo wopereka masatifiketi kwa ophunzira amene amaliza maphunziro awo pa sukuluyi. Zambiri mu ripoti ili. Pomwe chiwerengero cha anthu ofuna kupita ku sukulu za ukachenjede chikunkanikwera, sukulu zomwe sizaboma akuti zathandizira popereka mwayiwu pamodzi ndi sukulu zomwe ndi zaboma. Poyankhulapo pamwambowu, mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zamaphunziro, Dr. Valentino Zimpita, ati kubwera kwa bungwe lomwe limayang'anira sukulu za ukachenjede la Nche kwawathandiza kupereka chikhulupiriro ku sukuluzi. Cholinga cha boma kuti ophunzira aliyense amene wapeza zoyenerera kupita ku university apatsidwe mwayi umeneyo. Komabe tikatenga ma university aboma, public universities, siokwana kuti angachite zimenezi. Nchifukwa chake boma lidatsekula kuti amene angathe kuchita private university achite choncho. So pamene ma university ngati Jubilee akuchita graduate ana amene taonera lero, kuboma timakhala okondwera kwambiri kwa anthu akutithandiza ntchito kufikira kumene sitikanatha kufikira pachito. Wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi, a Aida Mbindera, ati iwo achilimika poonetsetsa kuti sukulu yawo ikufikira achinyamata, komanso achinyamata omwe sanakwanitse kupita ku sukulu za ukachenjede za boma. Ali ndi chikhumbokhumbo chofikira achinyamata am'Malawi. Ndiye ife tikupitiriza poonetsetsa kuti zimene zingathandize achinyamata tiyesetse kumbali yathu yochepayo kupanga. So tikupanga madigrii ena amene atakhala chimati demand driven, oti akhale akuyankha zinthu zimene zikufunikali pa ground, komanso zimene mwina achinyamata amafuna kuti adzipanga chifukwa zina zimwina anzachikale
dziko likusinthika, ma skills akusinthika amene akufunika, so we are trying to kuyesesa kuti pange mbali imene kuona so tinayamba tili ndi center yathu timati ya Umunthu Center for Training and Development imene ili responsible kuti idzipereka ma diploma, ma certificate khala 3 months koma tionetsetse kuti tikupereka ma skills ukadaulo umene ukufunika. Kuchuluka kwa sukulu za ukachenjede zomwe sizaboma zovomerezeka kuli ndi kuthekera kopititsa maphunziro wapatsogolo zomwe ndi zofunika pa lingaliro lokwanitsa masomphenya a 2063. Shira Kasambiza, MBC Lilongwe. Ogwira ntchito zofalitsa nkhani ku nthambi ya polisi mdziko muno awalimbikitsa kuti ayike chidwi pothandizira ntchito yoteteza amayi ku mchitidwe wa nkhanza komanso kuponderezedwa mu nyengo ya chisankho. Mkulu wa polisi mchigawo chakummawa Commissioner Barbara Mchengatsiga walankhula izi ku Mangochi pamene amatsegulira maphunziro a masiku awiri a akuluakulu ofalitsa nkhani ku nthambi ya polisi, ndipo maphunziro amene cholinga chake ndi kuwaphunzitsa apolisiwa momwe angathandizire kuchepetsa nkhanza zomwe amayi komanso asungwana amakumana nazo nthawi ija ya chisankho. Owen Mavula ali ndi ripoti. Olankhula pomwe amatsegulira maphunziro a polisi ogwira ntchito yofalitsa nkhani ku nthambi, mkulu wa polisi mchigawo chakummawa Barbara Mchengatsiga anayamba ndi kutsindika kufunika kuti apolisi akhale ndi upangiri wabwino pamomwe angagwirire ntchito yoonetsetsa kuti amayi ndi asungwana sakulandira chitonzo nthawi ya chisankho. Izi malingana ndi Commissioner Mchengatsiga, magulu a amayi ndi asungwana ndomwe nthawi zambiri amafunika chitetezo ku mchitidwe wa nkhanza kuti akhale ndi chidwi chotenga nawo mbali pa ndondomeko ya chisankho komanso kuti adziwe za ufulu wawo ndi komwe angakanene akakumana ndi nkhanza. Sankha kuti tibweretse mwanzathu amene amatinenera nkhani kuno ku Malawi Police Service chifukwa tikudziwa kuti iwowa ndithu amapanga contribute kwambiri when it comes zikafika ku nkhani ya chisankho komanso nkhani zina zonse, chifukwa iwowa ndi amene amakhala patsogolo kudziwitsa anthu za zomwe zikuchitika komanso mmene zinthu zikuyenera kuchitikira. Ndi chifukwa chake lero tabweretsa pamodzi kuti taphunzitse potengera kuti kutsogolo ku nthawi yathu yatsala yochepa tisanafike nthawi ya zisankho. Mkulu wa ufalitsa nkhani za polisi mdziko muno Peter Kalaya ati maphunzirowa ndi ofunikira kwambiri pa ntchito yawo yotumikira anthu, ndipo anatsindika kufunika kuwika chidwi pa ntchito yoteteza amayi nthawi ya chisankho. Malingana ndi Akalaya, amayi amakumana ndi nkhanza zambiri pamene akutenga nawo mbali pa chisankho, monga kuchitidwa chipongwe m'masamba a mchezo apa intaneti. Ifeyo ndi amene timalankhulirapo kwambiri zokhudza amayi komanso ana ndi atsikana. Ndi pa nthawi imene tikupita ku zisankho pali umboni ndithu onena kuti nkhanza kapena kuponderezedwa kumachitika makamaka kopita kwa amayi ndi atsikana. Ndi kunali kufunika ndithu kuti ifeyo ngati olankhulirapo Malawi Police Service tikhale ndi kuthekera kwa paderadera kwa mmene tingalankhulire kapena kutulutsa information kulankhulana ndi anthu kunjawo zokhudzana ndi kupanga promote ufulu komanso kutengapo gawo kwa azimayi ndi achitsikana pa zisankho. Maphunzirowa omwe achitika ndi thandizo lochokera ku nthambi ya UN Women akulimbikitsanso kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo pa ntchito zosiyanasiyana zochitika mu nthawi ya chisankho. Owen Mavula, MBC Mangochi. Munkhani za masewero, bungwe la Super League of Malawi Sulum lati season ya chaka chino ya mpikisano wa TNM inali yopambana kwambiri kamba kakuti inayindiso tsamwitsa zochepa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli Ronald Chiwaula wauza MBC kuti chaka chino season inali ndi zabwino zochuluka pamene sana ndiye madandaulo komanso kuweruza milandu yambiri. Iye wati bungweli liyesetsa kuti chaka chamawa mpikisanowu uzachitenso bwino kuposera chaka chino. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wati ndokhutira ndi ntchito za makampani omwe si aboma zomwe zikuthandiza kukwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Chipani cha Malawi Congress chadzudzula chipani chotsutsa cha TPP polimbikitsa ziwawa pandale. Ndipo chiwerengero cha omwe afa kutsatira namondwe chido chafika pa anthu 7 ndipo ena ambiri akusowa pokhala.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Omari. Tsalani bwino.